monte, escalera de piedra, pues escalera de luz, ramos verdes y flor de magüe, subir el monte para dejar mi huella junto a la tuya. Monte, pierre par pierre, un chemin abrupt, en escalier de lumière blanche, verte de fleurs et magouée. Montez, laissez ma trace, mon empreinte à tes côtés. Subir, subir hasta llegar al templo de Postecalt, donde me esperan, pues, la danza y los cantos de Sevilla, un peligro de terremoto que se quiebra en ola y agua de coco, entre los inframundos y las estrellas, entre la noche de jaguar y el día sol. Parfois, une lime à métaux à la main, je m'attaque à ses barreaux. Lorsqu'il cède, je pars en cavale. Une liste d'épicerie au fond de la poche droite pour ne pas oublier de revenir. Se tenir du côté vert des choses, une vie, un uniforme, avoir le barbelé si près du visage qu'on croirait qu'il nous sort des yeux. On se balance sur les fils de fer. Dépayser nos vêtements nous dénonce. Les cheveux ne couvrent plus nos épaules. Il n'y a pas de bataille, que la perte des voix encombrées de douleur. Septembre écrase la falaise, lingerie, poupée, jambes de bois, fourrure. Où sont les corps? Tu retires ta jupe, mourir nu, mourir de froid. Ne pas s'inquiéter, on criera après. Si l'enfer redescend sous terre, on criera. Je renais en de grands espaces. Je suis pluie, vent, rivière, lac. Je suis de toutes les espèces en voie d'extinction. Je suis mots et pensées qui s'enflamment sur navires en feu comme celui des exilés. Leurs visages se vident de toute mémoire. Leurs mots sont piégés et lors de tempêtes, ils sont jetés par-dessus bord. Les eaux ont envahi la terre, tsunami, arrachant murs, toits, détruisant villes et villages. L'eau a convié le feu de plus loin que les cendres brûlantes. On entend le battement des cœurs par vagues déferlantes. La terre mère s'épuise sous nos pas, les banquises à la dérive entre orage et feu, en forêt amazonienne ou australienne, charriant leur pollution par vent mauvais. كقبلة نهر على فم محيط هناك نسي الزمن عد أمواج البحر وراح يلتقط لنا التذكارات هناك كانت أمواج كفيك تفتت خاصرتي وتعيد للخط البياني للأفق حياته كنت تحط على فمي كعصفور من نار يقض سكينة كوكبي كنت تحط على فمي كعصفور من نار يقض سكينة كوكبي ويعيد كتابة حضارتي منذ عصرها الفحمي J'avais des amis taillé au nuage. J'avais les cheveux comme des drapeaux et flottait au vent ma crinière sage.
L'or, j'ai tout perdu. Restait que la peau. Je m'en suis allé sous 10 pieds d'argile, coincé nez à nez par un ciel de bois, et disant mes vers à mes vers dociles qui m'auront rimé autrement que moi, et disant mes vers à mes vers dociles qui m'auront rimé autrement que moi. Mais quand la peine bat sous ta porte close, donne-lui du feu pour l'amour de Dieu, et s'embrasera la dernière rose que j'irai cueillir en guise d'adieu. Et s'embrasera la dernière rose que j'irai cueillir en guise d'adieu. C'est l'heure du grand départ. Nous partons aussi. Viens, mon âme, viens. Les jours ne comptent plus. Viens, mon âme, viens. Je ne reconnais plus les miens. À nouveau, les poissons peuplent le fleuve entier. Les enfants, attroupés, contemplent les millions d'arêtes et de carcasses qui gisent à la surface, pourrissant au soleil dans une odeur de plomb, de sulfure d'hydrogène. Leurs écailles flottantes sont nappées de couleurs teintées de kérosène déversées par l'erreur. L'erreur est humaine. Achèvement. Cours vite pour dissiper les serments du gel. Chaude fatigue, crache. Épuisante tendresse, bâche. Dents s'agitent, s'agitent sur la crécelle. Marche, marche. Grimpe ou grandis. Lâche. Dents s'agitent sur la crécelle. Marche. Grimpe ou grandis. Lâche, jazz, lumière. Comment sortir? Comment sortir le bœuf qui sillonne en éclaboussant son crâne, qui dédouane l'espoir hydrocéphale lacéré et hyéné, qui dédouble le fort foulon, hissé par les aisselles de sauterelles au pinacle du bronze égorgé. Faible est la nuit, anéanti est le rêve, endolori est le nom qui saignait la soupière des 1000 pattes humaines. Une ombre jaillit, un poste fuse, et nantidore, la couronne où agonise le bois fermenté. Un nom siffle, un nom aboie. Toi, tu trottines, tu pars au galop, tu montes sur tes ganchots, tu dresses sur tes herbeaux, t'es en mode perte de temps zéro. Tu cours après ta vie, t'imagines encore la remplir à coups de défis, de profits, de crédits. Ça marche lentement. Il y aura bien un autre métro, une tasse dans un autre bistrot, et jamais trop tard ni trop tôt. Je tiens maintenant de l'escargot plutôt que du rhino fonçant vers le rio. Toi, tu t'énerves de ma lenteur, mon tempo te fait horreur. Tu te retiens pour partir en peur, faudrait tellement pas que t'arrives après l'heure. Ça va vite dans ta tête comme dans tes bottines, tu capures à la caféine, à l'adrénaline. Les comme moi, qu'est-ce qui te fascine et tient des pensées assassines pour toutes ces maudites vieilles ruines? Soyez la baleine blanche qui, au contact des rives sans fin, aiguillonne l'amer désir aux effluves de fange de nous baptiser à la tombée de la nuit. Soyez ce trident au poison hideux qui, à la lisière du néant et de l'éternité, se remet d'aplomb dans les replis de l'ineffable, renversant la nature de la source vers des mers inconnues. Soyez John Wesley Delve. Yeah. Wanderlust,
Wale, qu'il est revenu ou même encore. Pays a changé. Je suis en dépossession de mes îles vertes. Les dieux sont jaloux de mes plantules ruisselantes. Je nage au-delà du vide, l'extrémité de la nausée. Je n'ai plus ma crinière sur le dos et raflure d'épées de guerre, d'épines de nuit blanche. Je suis dans la contrainte de terre brûlée par des oracles, canevas libre au jour des fêtes. Viens, viens, viens me baiser sur le front, la joue droite, où tu veux me faire ressembler à des semelles de dernier trimestre. Je suis ce gamin qui a perdu ses parents dans la dernière idiotie humaine. Pourtant, j'aime l'amour des oiseaux, des fleurs, des herbes folles. J'aime l'amour d'aimer le vent, la forêt orpheline, la poésie de l'aube, les vers, les strophes, les ellipses, les enjambées, des eaux douces, césures de l'orage. J'aime tout d'un temps qui ruisselle, nature chancelante. Des essaims d'abeilles se tiennent debout, debout pour la survie des fleurs. Les arbres marchent, chantent, dansent, se dressent contre la certitude des couperets et leur chant unanime qui vient d'une terre battue boue la frivolité des allumettes. Tous, les arbres, les fleurs, les tiges, convergent vers la source de la pluie. Tous se tiennent debout pour la survie des insectes. Qu'il est revenu ou même encore, pays a changé. Qu'il est revenu ou même encore, pays a changé. Qu'il est revenu ou même encore, où aller? Je viens de ce pays lointain, je viens d'Haïti. Merci.